Bari bakwiye ko icyo bakora cyose babanza bakaza bakatwegera, bakatubaza, bakumva yuko ari nkenerwa, hama bakabikora ari uko twabivuganye. Je nicyo mbona. Ariko ahandi naho mbona ivyo ikora byose, naho yokora ntishika ku ntumbero, kuko nivyo nibikoroka bivuye hejuru canke bivuye kuri abo bakuru. Natwe abato baturumva ibibazo vyacu ntibavyishu bishura ku bibazo vyabo gusa. Ndi umukenyezi, ndubatse, mfise imbyaro 8, mfise 6. Hanyuma muko umuntu ashika ngaha, twaje duhunga, twarabisabye barabidukorera kugira ngo baduhungure, badushire mu maboko yabo y'u Burundi, tuve mu maboko ya leta ya Kongo iyo twari turi. Hanyuma ikindi naco tubona yuko kiturajije ishinga, ndetse emwe arico kitugoye, kiriko gituma ngira ngo duhura n'ingorane n'ibibazo, nuko twahawe inzu tukaba tutagira indimiro, ntidufise aho turima. Mu maguru masha, ikibazo twoshikiriza leta ikadufasha ni ikibazo c'ubukene nyene, nubwo turiko tuvuga, kuko ataho twikora, ntaho dufise turonderera abana, ntaho dufise tugituma abana tubambika, ntabyo dufise vyotuma turonka iterambere mu ngo zacu. Tureke gusegerereza, tureke kugenda dutega amashi, dusega abo twimye ngo baribagiwe, tukareba ingene tworonka utwo tudandaza. Aha turi iruhande y'isoko, ariko urumva nta gatayi dufise tujanayo. Urumva rero hanini ni ukuri, nidutabare, nidutabare, turebe ko twova muri ubu bukene turimwo, no kubona abana batuva iruhande bagenda bangara kubw'inzara n'ubukene babona ko dufise, tukaronka uturima tudutabara, turonkamwo udufungurwa, turonkamwo utuboga tugaburira abana. Hanyuma izindi ngorane tubona ngaha mu Giheta ni ukutagira icyo tugaba. Kutagira icyo tugaba rero niho n'umukenyezi adashobora kwiteza imbere. Urabona nk'ubu umukenyezi nta na kimwe atorana nko ku mugabo canke no ku n'iwabo iyo avuka. Udusanga rero umukenyezi atacaronse cyo kwiteza imbere, kuko vyose biba bifise bigabwa n'umugabo. Niyo hageze n'igitoke camye kugira ngo barabe yuko boteka kigisahira, umugabo aca akigurisha, agaca avuga ngo si ico yateye ku rugo rwa so. Cyo mbona ko iryo tegeko twarisabye kuva kera, dusaba n'ubu leta yuko yokwemeza iryo tegeko, abakenyezi bagatorana. Ikindi mbona yuko leta yoshira mu ngiro ko itegeko ry'uko amatungo y'urugo asangirwa na bose, nico leta yogishimangirako kugira ngo ibintu vyose umugabo ntaguma avyiganza ko ari rwiwe. Eka nico gutorana, numva umenga leta ntigishimikiye ko, ahubwo umenga itera ikigwaye. Ariko jewe n'ukuri ndiko ndabiraba, turakwiye gutorana twebwe abakenyezi. By'ukuri leta isubize umutima ku bakenyezi, ubafate mu mugongo mu kubigisha amategeko kugira tumenye iyo tuva n'iyo tuja. Nivyo ndavyishura, kuko hamwe biramugora gutegera. Ab'iwabo bamazwe n'intambara, akomeza ariko araturatura, hama aca ahura n'ivyo bisazi vy'abagabo, bica bimuremeka iyo nda. Urumva ko atarafise ubwenge bukwiye, kuko uyu mwana baramuhohoteye cane. Kandi ndabibonye nanjye mbona birambabaje. Ndamumaranye imyaka 4 n'igice, yazanye inda ifunze nk'indwi 2. Yego, narashitse muri komine, uwo muntu ubwenge buriko buragaruka, baramufata. Bamufashe yafunzwe iyinga ryose, afunzwe iyinga ryose, arabura icyo yireguza. Twebwe turavye mu bisanzwe, leta umenga ntitwumva. Ahanini yamuramaze kubona n'ibintu zenya bijya byo gufatwa ku nguvu canke guturubikwa iminsi yose twama twasemereye, ariko n'uwukoze ayo makosa, we wamujanye ukamujana ku bajejwe ubutungane, muhurira muhira, niwagutangayo. Na cane cane ukudahana ko mu Burundi kurarenze. Umukenyezi agiye kwitwara, hari igihe abiwabo w'umugabo baca bamubwira bati: "Afunzwe ntutugarukireho", canke bose bagaca bamugira kwiterabwoba, n'umugabo agaca amubwira ati: "Gafungurwa sinze ndagusangaho", kubera bwa bundi hamwe bavuga bati: "Nta tongo afise, nta niki." Hanyuma umukenyezi rero niho naho baba bamufunze, umukenyezi aca agira umutima uhuha, agaca agenda ati: "Mumpe dutahe", naho aba yamutabagaje yamwishe. Yuko yofasha ni ukuri, no mu butungane ntibitugendera neza. Twebwe abakenyezi barakunda kutumvirwa rwose mu butungane iyo bafise ingorane, kubera bwa bukene. Tugasaba yuko rero ubutungane bwoza burahana uwo ari we wese ashatse guca ukubiri, ashatse gukubagura umukenyezi. Na jino nduje gushaka ma rero turubakana. Nubatse umwaka w'1986, tumaranye imyaka 5 atangura kumparika umugore wa mbere, barabyarana umwana w'umuhungu. Hama haragera igihe kandi aramparika kandi uwundi mugore agira gatatu, uwo ruravana. Arasubira aramparika uwundi agira kane, n'uwo ruravana ata mwana rubyaranye. Arasubira aramparika ugira gatanu, n'ubundi ruravana ata mwana rubyaranye. N'ubundi arasubira n'uwa gatandatu. Uyo wundi wa gatandatu aramuta, nawe nyene amutana n'inzu. Aca arasubira rero azana uw'indwi, niwe ruri kumwe ubu. Kuri izo mvyaro 9 mfise abana indwi, harapfuye batatu, mfise indwi kuko naravyayemwo babiri. Ibyo twashyize imbere ko twabonye musanzwe abakenyezi bafise ingorane nyinshi, cyane cyane nk'ingorane zo guharikwa. Ubu aha mu Giheta abakenyezi benshi baraharitswe. Hanyuma ukungene baharitswe, hariho guharikwa vyeruye no guharikwa vyinyegeje. Kuri uko guharikwa vyeruye, cyane cyane hagwiriye guharikwa vyeruye, ni uko usanga nk'abantu b'abagabo bagenda ngo bagiye gupagasa nk'iBujumbura cyangwa ahandi, bagaca bihererayo, bagaca baba birondereye abandi bagore. Kurima amatongo yino nayo aragoye, kandi nka se wabo bana nyene nta n'itongo afise. Ndinda guca ingero kugira ndonke aho nkotesha, kugira ndonke utwo nzogaburira ba bana, nkazodukuramwo utwo barya, nkadukuramwo ibikoresho vy'ishuri, kuko n'ahandi batabigwanije ni nk'abakenyezi benshi kwiri barabara batanditswe kandi bafise izo ngorane. Uvuga leta nuko yohagurukira abantu bene abo babanye batanditswe, kugira ngo izirakiza izi ngorane zishikira twebwe abakenyezi, bakabigwanya rwose, bakabituza. Ngiye guhunga, najabukiye ino Kiremba, nisunze iyo abavyeyi bari. Aho nashikiye mpungutse. Nashikiye ku musozi wa Bwica, nsubira aho mba, ariko utwo narifise mu nzu nasanze ataturiho. Nk'uduharage twari mu nzu twose nasanze basahuye, utuntu twose nari mfise nasanze bamaze kudusahura. Ntabyo nomenya, sinomenya ababitwaye abariho, kuko iyo urimo uriruka ntuheza ngo uhindukire urabe inyuma barimwo baragusahura. Honyene ubu wewe ubabaye amagara yawe, ntubu ukibabaye ibyo usize inyuma. Mu bijyanye no gushumbusha ababuze ababo, hoba ikigega bagashiramwo nk'uwabuze, dufate nk'uwabuze umucanje wiwe, akavuga ati jewe kirya kigega ndagenda nkikorako. Kandi hoba n'icibutso co kwibuka abo babuze ababo n'ivyabo. Nuko leta yoshumbusha ababuze ivyabo n'abateshejwe izabo, nuko leta yotegura inyigisho zo kuremurura imitima. Leta yofasha kandi mu kwitaho imfuvyi n'abapfakazi. Ivyo nyene vyo kudahana natwe biratubabaza. Umuntu harakwiye gushirwaho itegeko ryo guhana umuntu yakoze ikibi kandi bikaboneka. Kunywanisha abantu naho ni vyiza, kunywanisha abantu bakabana neza, bakaja mu mahoro, ntibazosubire kwinubana. Rya mugambi wo gutsimbataza amahoro, ibyo leta yakoze ntawo bigaya, mugabo nuko tusanga nk'ibiganiro byashikiriye nk'abantu bake, iyo bari kugira bigashikana cane cane nko ku mitumba, hakaronka abantu benshi babikora, hanyuma umunyagihugu uwo ari we wese agashikirwa. Mugabo ni kwa kundi naho nyene uca usanga nka rimwe rimwe, nko mu minsi yahera, waca usanga nk'igitigiri c'abakenyezi baja muri ivyo biganiro ugasanga ni gito, ni gitoya ugereranyije n'abantu b'abagabo. Ku bijyanye n'ibyo kugiriranira ikigongwe, Umurundi uwo ari we wese yokwibagira kahise, yokwibagira kahise, umwe wese akirengagiza ibyo biba byaramushikiye, na cane cane ko baciye umugani ngo ntibagira ntibana. Akazi ka misi yose, ndi umurimyi, nkora utwanje, nkaba ndi umukuru w'ishirahamwe Turera Ibibondo rigizwe n'abapfakazi n'imfuvyi. Intumbero ya nyamukuru y'ishirahamwe ryacu ni ugufashanya n'abapfakazi dukorana, ni ukurera abana abo bapfakazi basigaranywe n'abagenzi babo, ni ugufashanya nabo batama n'uwo musore barimwo. Hanyuma tukaba twari twiyemeje umugambi wo kurima no korora kijambere, mugabo ntiturorora kuko ubworozi ntabwo turaronka. Leta yofasha abakenyezi bato bato cane cane mu mashirahamwe, bakatugwiriza ibitungwa vyodusahiriza bikaduha umwavu mu mbuto boba baduhaye. Turima hato kubera amatongo yaze. Mbayeho nyene kugukorera mu ishirahamwe aho abandi bari, bakandemesha nyene mu mutima. Turose n'udufaranga barashobora kuduha, umuntu akaja kwifashisha akagura agasabune, nkaca nongera nyene nkarima dukeya nyene, kubera ata n'ahantu noronka ndaturima hanini. Naho leta yaduhaye nyene mu mirenzo mu mwonga, ego haratugirira akamaro. Turimye nk'uduterwa nyene turaza, mugabo kubera ata mwavu dushobora kuronka bica biza nabi. Cyangwa duteye ibiterwa bigaca bihura n'indwara, tudashoboye kuronka umuti wo kubipompa bigaca bigwara. Kubera dushoye nyene ata soko y'amahera menshi dufise ino ngo baduhe amahera menshi, nico kica gituma duhomba. Dusaba yuko leta yodufasha cane ikaturonderera isoko, turimye tugaca dushora tukaronka udufaranga twisumbuye. Oya, nta nyishu turonka, ntibyoroshe kubera naho tuyituye ibibazo nta kintu turabona idushikirako. Oya, ntikenye, ni kubera nyene abantu b'abakenyezi ijwi ryacu umenga ntirishika imbere, ridashika imbere nyene umukenyezi aguma acinyirizwa ino mu gihugu iwacu. Ndadesa, nkagira imikeka, nkadesa ibitambara, niko kazi ka misi yose nkora. Kubera turi bantu aho nikora tutagira aho turima, nicyo cyatumye twiyumvira kugira ibi. Ntibigenda neza cyane kubera ubukene, kubera n'iyo ndabikoze sindonka ababigura, sishoka ndonka ababigura. Ariko nk'ubu mfise uburyo nokora nkaraba aho nshira kugira ndandaze. Kuri twebwe bato bato, kubera ata buryo tugira, ntitwigera turonka isoko rishemeye. Ariko abafise uburyo, abo banini banini, barashora muri Tanzania, barashora i Ngozi, barashora i Bujumbura, hose aho bishoboka. Leta twoyisaba ko yodufasha mu bukene dufise kugira turabe ko tworonka isoko. Boja ku ishuri bose. Ubusanzwe abana bose bakwiye kwiga, kuko utazi gusoma no kwandika urashobora, n'iyo ugiye nk'ahantu utazi gusoma, ntushobora kumenya pancarte y'ibarabara iyo ugiye, canke ni bwa bumenyi nyene ushoye utuntu bigatuma bakwiba kubera utazi guharura, utaciye ku ntebe y'ishuri. Leta irakora ibikwiye, kuko nk'aha ku mutumbi wacu baheruka kutwubakira amashuri mashasha aho mu Karindo. Ico kibazo, leta ko iriko iriyumvira ko izogira ry'amashure bavuye mu mwaka wa gatandatu bagashishikara irya myaka 3, ngira ngo nibayagwiza ayo mashure, je ndibaza yuko mugabo naho nyene niyabigira, abo basohotse ata kintu ibatekereye baca bakora imuhira canke ikibasosiya ibagirire nk'amashirahamwe, naho nyene ndibaza yuko ata kintu kizovamo, kuko azova ngaho aca yigira nko ku mugabo, ahubwo umugabo ntaco agiye atwaye na vya bikorwa vyo muhira ntavyo amenyereye, ugaca usanga ni hahandi ingo zica zisambuka. Ndi umwe mu bagize inama ya komine Mugina, nkaba ndi umwe mu badame batatu bashoboye kuja mu nama ya komine. Mu mabanga y'igihugu kuva hasi gushika hejuru, ibice 30% bidakurikizwa nk'uko vyategekanijwe. Iyo tubonye ko bitariko biragenda neza rero, turagerageza tukabivuga mu nama za komine, hamwe rimwe rimwe ukabona ko babyirengagiza, ntibadushira mu nzego nk'uko bikwiye. Ibyo tukabona ko ari intambamyi. Hanyuma iyo izo ngorane zo mu ngo nazo, iyo tumaze kuzivuga, baragerageza kudufasha guhanura. Hari n'igihe mugabo ubona yuko abagabo kenshi umenga boshigikirana kugira ngo umukenyezi ntagere ku cyifuzo ciwe. Ni bike bashoboye gushikako, kuko abakenyezi bamwe barimo mu ntwaro, mugabo si cyane, ko ndavye nka babura amatari mu ntara, mu gihugu cyose ntihenze, umenga ntibarenga nka batatu. Kandi tugaca tubura aho tuvugira kugira ngo umukenyezi abone yuko nawe afise uwashikako kugira ngo Ego, byarashitse. Aho jewe nyene muri komine Mugina twari dufise umu chef de zone umwe mu ma zones atanu. Uwo mudamu baramukuye. Ku bwanje nashaka ko bamukura agaca asubirizwa n'umudamu n'imiburiburi, mugabo bamukuye baciye bashiraho umugabo. Naravugije induru, ndavuza induru nyinshi cyane, ndavuza induru biranka, ntibyumvikana. Gushikana n'uyu munsi turasaba, mugabo ntibikunda. Muri ayo ma zones atanu n'uyu munsi nta mudamu arimo. Si ukuvuga ngo ntitubishoboye, turabishoboye, mugabo barabyirengagiza. Iyo aba bohinduye gatonya, bagahindura umukenyezi uwo ari we wese kuva hasi gushika hejuru akumva yuko nawe akwiye kuja mu nzego. Ku ruhande rwa leta je mbona umwitwarariko uriho, mugabo rero naho uriho biracumbagira, ntibishigwa mu ngiro nk'uko biba byavuzwe. Kubera ubukene, urumva tuguma turi inyuma na leta. Twebwe itwibuka ari uko abari imbere babanje kuja imbere. Urumva ntituguma turi hasi kubera ntitwigira tuja imbere. Yodufasha uburyo kubera ubukene. Egome, mu bisanzwe leta iravyumviriza, ariko nagira ndakubwira ko kuvyumviriza ni kimwe, ariko kubishyira mu ngiro ni ikindi. Kutwumviriza iratwumviriza, ariko tukarindira kubishyira mu ngiro tukabura. Izo rero nizo ngorane dufise. Icyo dukwiye gukora tubona kubandanya dusemerera, tukaguma twinginga, tukaraba ko ibishyira mu ngiro.